Enkosini bomama. Madam President, izolo ndithe xa ndingena ngalamnyango. Ndathi ndobona abantu abalapha saququzela isusu kukoyika. I-convention endiziqhelileyo ziphelela kule row. I think i-convention yokuqala apha esithilini endiyibona ihambi yofika phaa ekugqibeleni. But ukoyika kwam njengoba ndime apha, I've noticed uba ngaba not only my biological mother lapha, but ndinomama bakuKristu abalapha, omama that shaped me. Ndibonile ke nomama uWoji bendingena ezihlangwini zakhe. Mandibulise mama kuwe, kuluvuyo ukubona ukhona apha. Ndiceliwe kuba ndithethe mama umongameli uba ndizothetha nge-Women's Manyano and Church and Platform of Work in 2023. Nditheke kabe ndikhangela mhlawumbi mandiyenze le disclaimer kwangoku kusesekuqaleni uba ukuchola-chola endikwenzileyo kuqulathe intetho kamama uPresiding Bishop kwinkomfa ebesisuka kuyo and nencoko ebendinazo no-lay president kunye ke neemfundiso zikamfundisi uSifo mhlawumbi kwizinto endizawube ndizithetha apha ndibalebala babalula sibambe loo nto. What is the platform of work? Ngoku ndilungiselela uzapha kukho umuntu ondibuzileyo bangaba ithini lento ye-platform of work. Inkcazelo ke amaxesha amaninzi kakuthethwa nge-platform of work kuthiwa it's an overall plan or a framework that guides activities ne-initiative ezithi lo organization ifocus kuzo specifically for ixesha elithile. And it's a phrase that indicates the plan or the agenda yalo organization efuna ukuba ngabe ijonge kwelo xesha lithile. Idla ngoba ne-outlines ke that have key areas of focus, mhlawumbi kube ne-goals and objectives. Sawukhumbula uba ngaba kumnyaka ka-2023 kwinkomfa, the then presiding bishop-elect umfundisi uPhumla Nzimande introduced the theme ethi Awakening Prophetic Agency and Agency. Yana sub-theme ethi Reviving the Church of Christ. And this was adopted as a platform of work ngamawisile kwinkomfa esisuka kuyo. I am not sure what is the purpose of this conversation, Mr. President. But knowing you, ndinethemba loba ngaba olumanyano luyayazi ndoba ngaba luphansi kwecawe ngokupheleleyo. Alingozimele geqe. My biggest assumption ndoba ngaba we want to align nokokuba ngaba icawe ihamba phi. Umanyano lungahambe ecaleni icawe ihambe kwelinye icala. Koko lulandele kumkhondo wecawe. Mandiqale ke apha kule ndawo yokurevive ibandla likaKristu. So that ka sincokola mhlawumbi nge-main theme lena sikwazi ufikelela kwezi focus areas uMadam PB wayezibalulile endicinga uba ukuqulatha zona nalomgomo zenza uba ngabe beyi-platform of work yethu. When amaxesha amaninzi when we speak about the revival of the church sifuna ufocusa kwimvuselelo okanye those spiritual evening services. Kodwa eligama liqulathe okukhulu than just imvuselelo. So xa sijonga le sub-theme endicinga uba siyivele amaxesha amaninzi, it is not only about
imvuselelo zasebusuku okanye inkonzo zempiliso. But the word revival lithathwa ku-revive, and it is a present participle tense or verb of u-revive. Igama elithetha ukuba ngaba into that return to consciousness okanye ibuyiselwe ebomini. Enye inguqulelo yesilungu ithi eligama lithi restore to life okanye restore to consciousness. KwiBhayibhile yesiLatini kubhalwe revivere, intetho ethi ka isiguqulelwa kwisiHebhere to live again. EBhayibhileni eligama lithi revive kwiversion ye New King James Version lifumaneka izihlandlo ezingama-23, and inye into eliyithethayo nakwezo zihlandlo, to live again. Ukuba siyaqaphela lisetyenziswe ligama xana kube kukho impawu zokubonakala ukungaphili kulo organization. Kubonakala into yoba ngaba le organization idinga into yoba ngaba ibuyiselwe ekuphileni. So in short, bomama, the revival of the church is about bringing life to something that is losing life. And xa sithetha nge-revival of the church, mhlawumbi sawuzibuza into yoba ngaba, therefore siyireviva njani le cawe yamawisile. I don't think we need to go far xa sizibuza lo mbuzo wokuvuselela ibandla likaKrestu. The main theme yethu ethi awakening prophetic agency and agency isikhokhelelo kokuba ngaba sifumane indlela zokuvuselela ibandla likaKrestu. Lo mgomo ke ndithe kanti ujonga ndathi mhlawumbi ukuze sivane kakuhle kufanele into yoba ngaba break it down into key components. Ndathatha awakening ndambeka bucala prophetic agency wamawodwa no agency. Nditheke xa bendithetha ngo-reviving ndathi subi into efuna ukuphiliswa okanye ifumana ubomi bayo. Xa sikhangele ligama lithi awakening ngentetho yethu maXhosa ithi ukuphaphama. Kodwa kanti jonga i-dictionary ithi the word awakening is defined as an act of waking from sleep. Ukuvusa intweleleyo. I hope sisekunye. When the presiding bishop esinika lo mgomo, ndiqinisekile zikhona impawu azibonileyo zolala kwebandla. Ithenye inkcazelo, it is an act or moment of becoming suddenly aware of something. That moment yoba ube nokuziqonda uba ukweyiphi imeko ngoku. Phaa kuLuka kunebali phaa elithi ke kaloku akuba nokuziqonda wathi kanene bangapha abaqeshwa bakabawo abadikwa zizonka. Mna ndihlela apha ndisifa indlala ndakusuka ndiye kubawo ndithi kuye bawo ndonile
ebusweni bakho nabamazulu andisafanele ukubizwa ngoba ndingunyana wakho. When we speak about awakening bomama, sithetha ngala moment yoba ngaba ubukade ungaziqondi simo kuso uthi wakuziqonda kufuneka into yoba ngaba utshintshe ukucinga. Another definition, Madam President, of awakening, it refers to a change in perception. And such change leads to something, to a higher level of consciousness. Akuncedi uba ngaba uziqonde uba kukule meko kodwa isimo singatshintshi. When we speak about the awakening of the Methodist Church, kufuneka kwizinto ebesiziqonda uba azilunganga ku-change perception yethu ngazo sitshintshele kwizinto ezilungileyo. Mhlawumbi laa mfanekiso wendoda ibitshutshisa abantu bakaKristu eJerusalem bathi bowubaleka baye eDamasko ibalandele. Uthi umbhaleli wencwadi zezenzo ngesiquphe wabanekelwa ngenxa zonke. And from umuntu ebekade etshutshisa amabandla akudibana nomprofeti kaThixo zatshintsha izinto wanguye obizela abantu kuKristu. When we speak of the awakening, kufuneka into yoba ngaba izinto zingafani kunomuntu obelele nakunomuntu ovukileyo. Zikhona ke symptoms kweli bandla sikulo ezixela into yoba kukhona ukukozela okanye inidi yoba sifune siphaphame. Andiyazi uba zikhona kolumanyano lomama, andilolungu apha, kodwa sinetheme ezintsha ezithetha nge-red soul high heel. Khona ezisihlangu zinesole ebomvu engathi if you are not wearing that shoe you do not belong. These are the symptoms and zifuna ukuqheleka. If you are not carrying a Luella bag, mhlawumbi you do not belong. These are the symptoms yecawe eyozelayo efuna i-awakening. Unfortunately, kwesi space ndikuso ndikwispace sabantu bokuthandaza. I don't know if yenzeka apha emanyanweni, but I've seen in many societies athi umntu xa ethandaza ithuba elide we get bored. Sifuna into yoba ngaba makasuke kutheni angayolilela endlini yakhe. When we speak of the awakening, ifuna into yoba ngaba zonke ezi symptoms zibonakalisa ukufa kwebandla sizitshabalalisa. And there is this one in organization ezininzi. The focus has shifted from mission into maintenance. All the programs, they are inward looking. They are not looking outside. But knowing this organization, inabantu abaninzi abancedayo, and I believe omama into yoba ngaba it's one organization ekwazi ujongana ngaphandle. But to those circuits mhlawumbe ezilapha ekusona kwenzeka into yoba ngaba basebenzisa inward looking kwizinto, mhlawumbe likhwelo eli in this platform of work into yoba ngaba asibizelwanga pha ngaphakathi, sibizelwe into yokokuba ngaba masiye ebantwini. Madam President, ukusave ixesha mandiye kwisigaba esilandelayo, prophetic agency. Ngamagama mabini la. Inkcazelo kaMfundisi uScholz kwi-conference ibisithi, being prophetic involves reading the signs of the times and offering a social critique and response that is inspired and guided by the scriptures. Enye inkcazelo ke esiyifumana ngabaprofeti
yeyoba ngaba abaprofeti eBhayibhelini they acted as mouthpieces of God. Babe ngumlomo kaThixo. Bebefumana umyalezo kuThixo ze lo myalezo bawuzise ebantwini. And most of the times umprofeti ebethunyelwa kwikumkani ukuze athethe inyaniso kwikumkani. I don't know if we read the Old Testament, but phaya kuTestament endala abaprofeti, you would always find them in the periphery. They were never close to iBhotwe. Bafike ngalomzuzu banalo myalezo bawuthunywe nguThixo. And then there was this another group eyayibizwa ukuba ngabazimboni okanye the seer. Aba bantu babe nesiphiwo sokubona izinto eziza kwenzeka. The difference between the two was abaprofeti bebengekho apha eBhotwe, kodwa imboni zona bezihlala kufuphi eBhotwe, and they were dining with a king. Besidla ukudla basebukumkanini. Umahluko kwaba bantu babini, nangona lo imboni ityhilelwe into uba ngabiyibona, kodwa because they were dining with the king, bebengenako uyixelela inyani inkosi. Ngoba izinto zasebukamkanini, uxolo for language yam, ziyanxilisa. There is always wine available in the king's table. Kuthi naleni into bebeyiboniswa nguThixo bangayiboni. Mhlawumbe umzekelo esinowubona ngulowa kamprofeti uNathan. Athi kayethunywa kukumkani athi kukho amadoda amabini. Enye ibinezimvu ezingama-90 enye inemvu enye. Kodwa ngemini le ndoda inezimvu ezi-99 ifikela zindwendwe yahamba yothatha laa mvinye. Yathatha le mvinye yenzela isidlo ezindwendwe zayo. Nangona nje le ndoda ibiyithanda le mvu yayinye, ithi he was treating le mvu okomntanayo okanye okonkosikazi wayo. But the man with 99 sheep wayothatha le kuphela kwayo. Uthi umprofeti ke xa efika kukumkani, loo ndoda imele ukuthwane nakumkani. Athi ukumkani, loo ndoda imele ukohlwaywa ibulawe. Wathi loo ndoda nguwe kumkani. A prophetic call ifuna into yoba ngaba uthethe inyani to the powers being. And unfortunately, when we take a stand semboni, asizukwazi uthetha inyani because we are close to eBhotwe. We need to give leaders a space to breathe and not always surround ourselves with those who are leading us. Kuba ngexesha lokokuba ngaba sifuna ukuvakalisa ubuprofeti asizukwazi. And prophetic agency ingxamile kwixesha esikulo. Madam Presiding Bishop uthethe ngoba ngaba as ibandla we have won battles ezithile, and yet we have lost the wars. Amadaba amancinci uthe ibandla liwaphumelele, kodwa imfazwe ibandla aziliphumelelanga.
One of the biggest wars encinga xa uyiwinile kokokuba ngaba sikwazi ube ne-presiding bishop ongumama. But I strongly believe if we looked inside women's manyano, mhlawumbi ngesibonile into yokuba ngaba kudala mama bakwazi ukhokhela. This is one organization that has always been led by your mama for a very long time, and ukuba besisebenzisa i-successes ne-failures besizawuthi this is one organization who's been constantly successful in the life of Icawa. And the truth to be told, even namhlanje many circuits ezikwazi uma zima kuba kukho mama. But I don't want us to lose lo mzekelo siwunikwa nguMadam Presiding Bishop. Battles have been won and yet wars have been lost. Anifuni siye kude apha ekhaya. There are seats that have never been preoccupied by black people. And we are the majority when it comes to these decisions. And we have won the battles of becoming a lay leader. Lidabela yomfazo. I rest assure you. Asikaziwina amadabi wokokuba ngaba amafa esisithili ahlale kubantu abamnyama. So when we speak about speaking the truth to the powers being, Mama, we are the majority in this church, Singoma. In this platform, xa kunovakala ilizwi lenyaniso kubantu abangomama, eli bandla can be revived. Right from a leaders meeting to a CQM, a synod, to a conference, abantu abaninzi ngomama. If this prophetic voice ingavakala kakhulu komama, ndiqinisekile zininzi into ezinotshintsha. Mandidlula apha. Prophetic agency. Prophetic agency is rooted in the current moment. Ayifuni ukumiselwa ungomso. Vele when we speak about agency, sithetha ngento eyenzeka ngoku. What is happening right now, and ifuna into yoba ngaba si acte ngalomzuzu. I've said ndikwenye isekethe eligama lithi agency lifuna into yoba ngaba si move from this state of being complacent, even with mediocrity ecaweni. Sithi sibona uba kuyonakala, we do not want to act. We want to sustain a friendship. In many instances, it is evident uba kwenzeka lento, but we choose friendship more than ukumela inyani kaThixo, which is what the prophetic call is about. I don't know kwisekethe nisuka kuzo uba kunjani. But whenever we speak about agency, ifuna into yoba ngaba sikhawuleze ukuresponda kwizinto. And as a church and most organizations, we have lost the sense of agency. I don't know if Onobhala Nononjebo can agree. Kungathiwa kufuna report. It takes forever for a report to be sent. So agency ifuna into yokuba ngaba singanabeli kakhulu ebhotolweni. An agency is calling for us to act now, bomama. We have become Icawe ethi
ngoku kuthi umuntu sesibhedlele sithi mhlawumbe masilindeni uyongena ngolesine siyomvelela, as if we know what happens tomorrow. A call of prophetic urgency ifuna si-acte ngalo mzuzu. So kulo mcimbi we-agency ndizohlala phansi and reflect on focus areas. The church has been given agencies as the body of Christ to act on his behalf, but never without him. Ikawe inikwe agency, and this agency is not referring to clergy. It's referring to all the ministries esinazo, to all these callings as koyo. Ubangaba, we are the body of Christ whenever sisbona, and we must never forget that we act on behalf of Christ. To those who are in power, I always say this agency is a reminder yokokubangaba I am acting on behalf of umntu. So whenever ndidila nemicimbi yebandla okanye yalapha funeke ndiyazi into yoba I am acting on behalf of uKristu, never without Jesus. I think asivani. The reason why sigweba singabagweba abakhulu kungoba ngaba asifuni kuyazi uba ngaba we acting on behalf of Jesus. When you act on behalf of Jesus, awenzi nje. So agency is calling for us into yoba sibe nezampawu zikaKristu. Kuthi nangoku sekuziswe umuntu ekuthiwa wenza okuthile nokuthile uzama uzibuza uba ngaba if bendinguKristu, how I would handle this situation. Think of the worst times kuziswe cases kuYesu, kuziswe umama ofunyaniswe ke uba wenza into ethile notata othile, kodwa ngenxeni yoba kuziswa lo mama yedwa uYesu wajonga phansi. Wathi kayiphakamisa amehlo akhe kutyeli lokuqala wathi ongenaso isono kuni makamqulube ngamatye. On the latter part uthi uYesu xa ephakamisa amehlo akaboni namnye kubo. And then he simply said, hamba ungabuye wone. When we act as hlangwini zikaKristu fanele sibe nazo ezimpawu. Otherwise le theme lena ayizusisa ndawo ayizuphila. There are a few things ezithethiweyo ke kwinkomfa. Simemela uba ngaba si revive the mission pillars. I'm not saying this thing ke kuba ngaba ndilapha komama. But whenever ukhangele report yomama, it's one of the organizations ezisa reporta ngokwe mission pillars. My assumption ke Madam President into yoba ngaba ziyaphilwa apha kolmanyano ezi mission pillars. I will not reflect uba zeziphi. And we have been asked to revive the resources of the MCSA. I don't want us mhlawumbi to focus on things like a building. But kunezinto ezenza le cawe ibe yiyo. One of the most things I ndikhule uba passionate ngazo, it's a class meeting. A class meeting. Wonke umuntu olapha ndiqinisekile ubukhona eklasini. It's a place where ezi zinto sixakene nazo abantu bethuka abantu ku Facebook, where we hold each other accountable. A space where we can reprimand each other. This platform is too big to hold each other accountable. Mr. Wesley created
i-small groups ukwenzela into yoba ngaba sibe nethuba apho sibambalwa khona sizawukwazi ubonisana. Hence one of the questions back in the days kwakukuba ngaba, what sins have you committed since we have last met? Ukuba ngabe bese space apho sikhulisana khona ngokomoya. But we have grown to be people who are bigger to attend the class meeting, especially us who are in leadership. I-class meeting iske yayindawo encinci engathi asikwazi ungena kuyo. When we want to revive lecawe mhlawumbe kumele uba ngaba we go back to the basics. One thing a conference ethethileyo into yoba ngaba we must revive our ear, indlebe zethu, to listen to the cries zabantu. It looks like we have become so deaf that noba umuntu sekhala apha, anditsho nina ke bomama udeaf lo, noba umuntu sekhala apha esibingelelweni kodwa siva. We become so much irritated when abantu bekhangela indawo yokukhalela okanye indawo yothetha. Kanti into bendiyazi mina pha endlini emazothweni xa bendifuna isoccer boot, ngoku ndiyazi uba imali izawuphuma kuSilango utata, kodwa bendiqale ndibaleke ndiye ekitchen kumamfele ndithi mama ndifuna ikoks yodlala isoka. And at the later stage ikoks ndizayifumana. It's not only because umama soft, but I knew ukuba ngaba umama unendlebe omamela. And when we speak about icawe kufuneka imamele, ithemba lethu lilapha in this organization ukuba kuphela kwendawo ekukwazi umamelwa kuyo le. Izikhalo ezininzi ebandleni. When people walk in kwi-congregation ungamazi, noba utsalwa yintoni, udibane naye emveni kwesermon eyowulila phaa, the only people that we trust into yoba ngaba will not take an advantage of lo mntu uzowulila esibingelelweni ngumuntu ongumama. Therefore we need to revive laa ndlebe yomamela abamama bam. Banintsi abantu abangena bephuma kule cawe yethu without knowing into yoba ngaba bakhutshwa yintoni. Kodwa njengobama, my call into yoba ngaba let us revive that ear efuna ubamamela izikhalo zabo. I will not touch, Madam President, reviving the order of discipline. Ecaweni kuthethwe kakhulu ngediscipline. But let me submit 3 things. Divale. Alvin Toffler uthe the illiterate of the 21st century will not be those who cannot read and write, but those who cannot learn and unlearn and relearn. I want to submit this concept, Madam President, xa sifuna urevive ibandla likaKrestu esisikulo bangaba. Let us have a spirit of learning and unlearning and relearning. And this spirit, sifuni willingness and understanding yoba ngabe izinto ziyatshintsha. Azihlelanga zilolu hlobo. So to this organization, I hope we can learn what it means to be a women's Manyano as a mission group. And look at the basics of being a mission group and start to live those things. And never take it for granted the focus, Yale Manyano, that is its prayer and service. If we can go back in learning that, I think zininzi into enonceda kuzo ibandla olumanyano. And unlearn. Thanda ubanzima kumcimbi
wokufuna ukuyeka into ubukade ukholelwa kuyo. Ithi inkcazelo apha endiyifumeneyo, unlearning is the process of letting go of old habits, beliefs and ideas that no longer serves you. Kuyafumaniseka uba ngaba asifuni ukuziyeka izinto ekudala sikholelwa kuzo nangona zifumaniseka uba zinanyani. Currently silibandla, sisonke silibandla, kunencoko yokuthwasa. And truth to be told, many things that missionaries ezasiphathela iBhayibhile nebandla ezasifundisa zona zazisekela phansi ubuthina. So in these conversations ezifana nokuthwasa, we need to unlearn some of izinto ezingenabunyani esazixelelwa ngabantu abamhlophe ngathi. Into ezifana noba ngaba some of our callings zii-magics, and yet they are not magics. Sithi. So when we treat these conversations zilolu hlobo ezifana nokuthwasa, zifuna sibe sensitive and remember into yoba ngaba sifundiswe izinto ezingezo zethu, sakhula nazo. Maybe it's time to unlearn them. Then we can make up our mind uba ngaba ndicinga ntoni ngokuthwasa. Once you have unlearned into ubuyifundiswa ngabantu abamhlophe enganyanisekanga. Sithi when we enter in these conversations, sifumanisa ubunyani babuthi, then you can make up your mind if uyayithanda lento, uyafuna yamkeleke okanye awufuni yamkeleke. I'm not advocating for anything here. And the other thing that I wish to submit in unlearning, Madam President, it's the behavior esinayo. Kamanda ndingowalapha kolumanyano, kodwa zininzi behaviors and practices ekufuneka into yoba ngaba sizidilize in order to revive the Church of Christ. Andifuna ukuya kuzo, ndiqinisekile oomama bayazazi behavior ezifuna ukususwa. And it's a bit challenging ke, Madam President, uthetha nomama. Phaa iseketheni ndisankonkozela ubushumayeli, kukho laa ndawo ithi ndiyaniyala nina nonke nikhoyo apha. Kwakunyanzeleka ndiyiskiphe laa ndawo because ndithi kandijonga apha phantsi badala bonke apha mama. So kulo mcimbi we-behaviors oomama bayazazi. So, and we need to unlearn izinto ezidestroy ibandla lethu. Unfortunately, in many things that destroys the Methodist Church, we found omama. As loving and nurturing and caring as omama they are, kodwa kwezinye izinto that destroys this church, we do find omama. Mhlawumbe zezinye zezinto that we need to unlearn bomama bam, because when we are together, kungona strong. Mandivale ke ngelithi, the process of relearning. I will not even explain. I will try to summarize yonke lento bendiyithetha, Mama Mongameli. When we speak about awakening, I call for us to go back to the basics, revive the Wesleyan spirituality focus, ke siphinde sincokole nge-4 alls. Zonke ezo zinto ukusindiswa ngumwisile. And prophecy, we must always remember, prophecy is speaking truth to the church and the world, and speak truth to the powers being. Urgency, ungama, the time is now for change. We cannot keep on postponing izinto. We cannot keep on not telling the truth. Kwizinto esijongene nazo sizibandla, asifuna ukuya kujikelezwa. If the issues that are affecting us today, we need to deal with them now. Urgency, ndithe kanti itolike esiXhoseni ndathi iarhente kodwa ndafumana uthumo iyeyona ingcono. All these callings sizibizelwe apha ecaweni, not for some, but sonke masizisebenziseni.
laa nto ithethwa ngomnye umntu athi icawe ikholelwa uba ngaba we are priesthood of all believers, not abantu abathile. And lastly, reviving the Church of Christ, it needs clarity and intentionality. If we are not intentional about reviving le cawe, andiqondi into yoba ngaba iza kubheka phi. UThixo ke mem anganibuka, anigcine, anilondoloze. Enkosi. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu bomama. Sibulele ku Tatu Lay Leader. Ayiyo vote of thanks yakhe lena. Sizayenza emva kwenkonzo kaBishop. Ixesha noko lithande ukuzibamba mantsantsa. Ndizawucela bomama okokuba sizawungena ngokwinkonzo kaBishop. Singxamile singene kwinkonzo kaBishop. In the interest of time, we are not going to do a separate vote of thanks for the lay leader now. We are going to go straight into the service that will be led by the bishop. I'm going to request all mothers to just give us a hymn. Before we do that, though, I am inclined to humble myself, Madam Bishop, to welcome you to this convention. Thank you very much for taking time out of your busy schedule to be part of us. In the very same note,